если я начну влог со слов «Хай, бичес», то тебя не станут смотреть после этого. Думаешь? Какое сегодня число? 20? 30? 30? 31 марта. 31 марта. Второй день пребывания в Вильнюсе. Здесь топово. За 6 евро. В общем, это литовское национальное сладкое угощение. Оно типа традиционно, там на всяких свадьбах, похоронах, но это не точно. Красиво! Короче. Почему я не в кадре? Потому что ты не в кадре. А теперь в кадре. Короче, цель визита изначально была, ну точнее сейчас тоже, сдать экзамены в ЕГУ. Европейский гуманитарный университет. Но вместо лекций, которые сейчас там происходят, проходят. Вместо лекций, которые там проходят, мы проходим мимо. Я украл ее шутку, да. Очень много немецких автомобилей. Что? Ну ты просто посмотри. Литовская. Здесь очень красиво. Здесь так красиво. Звуки на минимум, чтобы не мешать эти облака. Знаешь, на самом деле снимать на телефон намного легче, потому что уже рука отваливает. Вот, я даже когда на телефон снимала, мне было тяжело, очень тяжело. Я такое не хочу. Ну, в общем, здесь очень-очень-очень красиво. Но вся эта красота скрыта в старом городе. Если выехать хотя бы за... Если выехать хотя бы 100 метров из старого города, просто это советские панельки, куча просто совка, совочек. Похож на учебу. Какой вложек без котика? Yeah, she was ungrateful, yeah, she always said forever. It felt like years, but we met in December. I gave her everything, but I guess you don't remember. You were only for the night, like a swipe on Tinder. And I've been pushing carts, even in the cold, trying to stop thinking about the other guy you hold. Hey, I got that new job I applied for. Wish I shared the news, you're the girl I would've died for. Yeah, but you can miss me with that hope. I'm the only one that you treated like that. Yeah, 2 months ago I would've never texted back. You always wanted songs, so I'll tell them on a track. Yeah. Remember all the things we wanted, now all the memories that haunted. We were always meant to say goodbye. Up for no reason, so I hit the club that night with my brother and my friends, cause she's not acting right. I'm not coming down, tell you I don't wanna start no fights. I just wanna say goodbye while we're under all the lights. I could see you loved him, tell you both to take care. Walking by your face knowing that I was always there. Took you out to dinner with my check, sat you in the chair. I'm moving on to better and my girl knows how not to share.
and I'll be driving home around 7. I don't need nobody, I really hope you tell them that I'ma be somebody, I'ma be somebody, I'ma be somebody, and you'll wish you never met him. Remember all the things we wanted, now all the memories that haunt it. We were always meant to say goodbye. Even with our fists held high, Yeah. it never would've worked out right. We were never This is to the meant ones, for do or die. you know. Yeah. Remember all the things we wanted, now all the memories that haunt it. Don't trust them. We were always meant to say goodbye. Goodbye.